Itum banghini. Itum banghini. English pen ke both of us. Both of us. Nangtum banghini. Nangtum banghini. English pen ke both of you. Both of you. Halatum banghini. Halatum banghini. English pen ke both of them. Both of them. Itum kadokave. Itum kadokave. English pen ke all of us. All of us. Nanglitum kadokave. Nanglitum kadokave. English pen ke all of you. All of you. Inutbak. Inutbak. English pen ke anybody. Anybody. Bang. Bang. English pen ke somebody. Somebody. Anuttin. Anuttin. English pen ke everyone. Everyone. Nephan bidi sore nepitha. Nephan bidi sore nepitha. English pen ke advise me. Advise me. Komatlo kachini? Komatlo kachini? English pen ke who knows? Who knows? Alangliphan angtan toiplotnon. Alangliphan angtan toiplotnon. English pen ke send him out. Send him out. Nonlo. Nonlo. English pen ke right now. Right now. Puthot chetongthunang. Puthot chetongthunang. English pen ke see you again. See you again. Thanks for watching. If you like this video, subscribe now and press the bell icon. See you next video.